الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga palagungan ng mga Islam, alhamdulillah. Ya, sa kita niyo zaman na to ini amoy in suko sin guru na to kuliah yari bihaon gumanap sin pangadyan sin kita niyo sa pagpatuntun sa Allah subhanahu wa ta'ala. Waktu ini na biya na sinari amoy in tungod pa pakaradyaan si mga sila magpasampay sinakam Islam na hatiyon na tutuod bang isyo in mapatut amoy in magpasampay hangaan sin akam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biyaon ka na pandaysab niya atong taniho itong palpo na guro na itong kalasan wala na ruway kay kansya sabi Umar wal yatapagpag na kita tubo mas kuha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga katautay mangura na agama Islam, alhamdulillah yari na isang kita niyo nakapagkita turanan sin Islam TV ini. Alhamdulillah ini ya supatan nato in maudu nato sin lima bayaun amuin akhlaqud da'iyah wa sifatuhu. Uno naman in mga paladatan atau kapalangay iban mga sifat sin tao nagpapasaplang haagama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin mubalik sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabot nato into din ang mga sifat niya. At tawag ka upat, yayaon in ikalima niya na subay tuod in taon nagpasampay ha agama na ayakuna mutawadian. Subay mababa indahan niya pati kupo siya kapag kahinyamano siya. إن التواضع خلق رفيع وصفة حميدة وسجية محمودة. إن pagpatibaba palagi yaon sa taas-taas hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibang sifat sa sanglitan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab in tabiat sinamuin mga tao atau kapag pasaplag ka agama Islam na kiwagiban in mga tao amo in nakahati din na agama sin Allah Ta'ala subay on pagsubatan nila ha mga manusia subay on koneksyon nila ha mga manusia iban dahon niya mag saumbibi atau ka magbagay-bagay atau ka di kakitan kaniya in ibidda niya in ginawabaran niya den ha mga tao amuin sampayan niya ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labudda ay yakuna ad-du'a ay yattasilu bin nas wa yata'amalu ma'ahum wa yu'akiluhum wa yusharibuhum. Apabila bihayan inamu inhar sinta udai na intau masuk kaniya. Jadi masampurna ini ito. Subay yajib ay yattasifu bitawadu. Subay yaong kaniya in sifat amo in pagpatikupo atau kapagpatibaba ha mga tao. Bukun amo in takabur siya biya. Artinya, bistahon niya yung ginawabaran niya, mataas yung darajat niya din ang mga tao, amuin, hinduan niya, at tawakapya sampayan niya, haagama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subay hati niya, doon siya nakalalamugay ang mga tao yun. Inna mukhalatatan nasi ala al-mustawiyati kafah fuqara wa agniya
ومتخلفين ومتحضرين وأهل بداوة وأهل مدنية تستدعى من الداعية أن يعطف على مرضاهم أو يواسي جرحاهم والمصابين منهم ويخفض جناح الذل من الرحمة لهم. Subeto natin niya in tao amuin da'i yaon siya limalamugay ha mga tao amuin kasampayan niya agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Simura in pangitan niya ha tao miskin ibang tao dayahan. Hatin niya di niya pabiddaon inamuin mga dayahan din si mga miskin apabila sibo-sibo nagtataat fa Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan natin niya, simura in mga tao amuin, simusulang kaniya, simusulang haamuin, agama, na subay atin niya di niya dahon magkontra sa kahaba niya kakitaan, subay niya asipan marayaw, bisan di magpangasip kaniya na pakitaan niya sinamuin masawa in pamayhon niya kanila sa malam siya uno-uno din ang mga pakarakyaan. Simura in mga tao amuin, mga tao himba, na subay sibo-sibo label in amuin pangasip niya biyayan iban mga tao amuin din amuin city imana niya mga tao biyak sa city biyayan na inapabila biyayan in kahantang sindai na maon in ulong niya ha mga tao amuin na sasakit imana niya ambok din ang mga tanda sinamuin tao yaong kaniya nagdaras yung agama Islam nabang in mga tao yaon amuin naka-close niya ha karnasin amuin agama na apabilaon masakit tong kanila na bisitahon niya atawa kaon mga kyugdansin mga pali uno na din ang mga musiba biyayan din kanila na doon siya biyayan supaya gamaan inamuin pangatayan sinta uyaw long na bizan hikwan yaon hati niya guru siya atawa ka nagpapasampay siya na hati niya bilang niya in ginawabaran niya biyakato. Subay indai na amuin pangatayan niya atawa ka amuin pakungkungan niya in amuin pikpik niya. Imana niya ayaw siya magtakabur haantara sin mga sila amuin pesaplagan niya haagama Islam. Diha ini وخير قدوة في هذه الخصلة الحميدة وفي غيرها رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sarayaw-rayaw amuin kudwa atawa kasuntuan sing kita niyo mga pakarakyaan yaun na amuna in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana fi qimmati tawadhu'i fi silatihi bin nas wa ta'amulihi ma'ahum rijalan wa nisaa shuyukhan wa shababa وأطفالا يجلس مع الجميع ويأكل عند الجميع ومع الجميع يشارك الفقراء في طعامهم ويعمل على مساعدتهم ويساعدهم ويخفف من بؤسهم يعلم الجميع يعلم الجميع فقراء وأغنياء. In Rasul sallallahu alaihi wasallam in kaunan niya lando in patikupo niya pagkahin niya manusia. Lando in pagpatibaba niya hasababan sin supaya maon ina mo in parsumpatan niya iban pagkahin niya manusia. Sibura in amo in muamala niya sibo in mga kausugan asipan niya namikyan amo in mga kababayhan biya. Sagawa nagbibigdain pag-asip sin usog ibang babae in uso hati niya makajari salaman mo sila biyayan si lima mo at in mga kababayihan na di manjari apabila bakan mo sila kasumbang hiram sin agama Islam sumalam kau hababai amo in bakan mo siya kasumbang simura in amo in mga taumaas ibang bata bago ibang bata-bata biyayan in Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila manusia aun mga kabataan na higaddan umasulong niya Rasulullah pakain kau yan. Na di siya sumambong magtuisin nagpapano siya. Hamundong siya paano niya. Hamarap mo pa mga bata, ampa si mametlong niya harap kulong niya magtulong niya. Nabiyat to insipat
sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berkembia kato tabiya makanggatos tabiya na asubong kita biyan bang bata-bata di taasipan. Ataw ka mga tao maas na, ataw ka mga tao mga miskin, ataw ka mga tao amuin mababain pangitatasin hal nila biyan na dita sila asipan. Na berkembia tu insipat sin tao da'iya. Ataw ka biasa pama di matengko mga kuando unatin yung mga tao so pama mga masjid ataw kauno na biyan in ikaw nakasulog ko sing gamis biyan pihan mo sa zain amuin hisyo nakasulog sing gamis amo natin salaman mo na bagkambiya to yung agama Islam mga kataw-tay manguran agama ayaw kita magpisin kwa natin niya katanya to apabila atin niya tay mangud mo sila agama Islam siburain malingkatin dabos niya marayaw intamungan niya ibang bakan marayaw intamungan niya tao maas, bata bago biyayan at tawag ka uno-uno na biyayan na subay sibo pantay-pantay in pangitata kanila iban pag-asipta kanila biyayan amuyat din sipat sin tao da'i biyayan in Rasul sallallahu alaihi wasallam naon waktu na lamingkod siya saltasin kataan biyayan imbayitan siya si mga tao miskin magkaon labi luban na waktu amo in naghigira in Rasul sallam then Makkah harap man to pa Madina. In kaunan niya on nakaagad kaniya mga tao, mga lando in kamiskin nila. Unihin ang sinro salam, hinangan niya amuin kamalig-kamalig at tawakaten, hatay ko sin masjidin nabawi. Hatay ko sin masjid amuin hinang nila. Unihin ang sinro salam kanila, kahaba puas asar, puas esa, na imbayitan siya si mga taudayahan kamaon madto kanila di mabayain Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hawno siya kamaon madto siya pasikan si masjid madto pala mugay madto pa mga miskin amuin mga muhajirin iban niya naghigira din na Makkah harap mo pa Madina. Damikya na waktu amuin di mato kaniya in pakaragyaan maniutyo haantara ni iban antara sin Aisha radhiyallahu anha atau kamuk din ang mga asawa niya. At tinamuk waktu biya at niya lando in simpisin hal sinamuin mga hamuk din ng mga asawa niya biya iba lando in hapdi niya. Away nakasandal biya yung pagdatang sino salam tiniya diugalan siya biya na din na sa mapiyaon na minig in Rasulullah din ha bay sin Aisha radhiyallahu anha miyadto siya kan Abu Bakar way pa siya di matang habay sin Abu Bakar na di matang mong kaniya in daak sin Allah Ta'ala din ang mga malaikat in agi sin malaikat yawn para Rasulullah long na ya Muhammad banglong na in kaunan si mga asawa in mabaya na sila magdunni ibang mabaya na sila sin masanyang diha dunya na pamayita ko sa zalong niya pamayita ko sa za so bedi hilang sila pangalta atau kakasanyangan biayan sa kawalong niya butasan mo sila na din sa mapiyaon wala si mambong in Rasul sallam ha malaikat yaon daat sin Allah di mayrik siya fa Allah Ta'ala in agi niya Allahumma ahini hayatan masakin wa amitni mitatal masakin wa jima'ni yawmal qiyamah ma'a zumratil masakin amuyat tinduan sin Rasul. Ya Allah, bang dihilan mo ko kabuhi, ando dihili ako sin kabuhi sin to miskin. Bang patayan mo ako, ando pataya ko sin kamatay sin mu'min amuin miskin. Bang adlaw kiyama, palamuron mo ko hagyumlaan sin mga umat ko, dito mo ako palamuron hagyumlaan sin sila mga miskin. Aday na sa mapiyaon mga palangungan na mga agama Islam, na biyaya na bukyaw din ng mga sifat, sintaw nagdarasin agama na subay mababa indahan niya hakatan at amuin mga tao amuin piapasampayan niya agama bukan amuin magpataas kita diya in pangadji agama nakabibidda siya hapangadji dugay ha agama in dugay agama magtataasin among pangiskul mo yaon na nagtataasin amo in kwan mo biyayan in mga kabagayan mo sin nakauna na di mo na sila kakilahan sa sinlong timaas na hinang nako mga direkto na hinang nako uno biya din ang mga rank mga malagko biya na di nako makakila biya namuyatin pangat si dunya in agama den dinin kakilahan mo sin waktu bata-bata ka
Sampai pa mo inway pa ko nakapangadji, wala pang timaasin pangadji mo biya. Sampai pa 5 taon na doon na wakto mo yan. Na masi-masi wala na pipinda in pangadatan mo. Wala na pipinda inamon asip mo kanila. Sabab hambuk ko suntuan sin mga tao doon ha hulayaon ataw kaamuin kaya botangan mo biya. Sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam hambuk siya din na suntuan singkitan. Ungin kuan sin Allah subhanahu wa ta'ala kani yabaitaan siya subay insipat niya din ang mga tawado biyan. No sin Allah subhanahu wa ta'ala ha suratul syu'ara ayat 250 no sin Allah subhanahu wa ta'ala wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Pakungkunga ya Muhammad impikpik mo hahisyo siya imyamagad kay mo din ang mga barima. Narena sa papyaon mga palangungan na mo agama Islam insipat initawado hambuk din ang mga sifat sintaw bariman fa Allah Ta'ala mahinang sabab angkatan si sin Allah Ta'ala adlo qiyamah biya. Hadis sin sallam ha makna niya man tawada'a rafa'ahu Allah wa man tarafa'a wada'ahu Allah o kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hisyo siya imano siya magpatikupo siya angkatan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hisyo siya imano siya umangkat siya sin ginawabaran niya na ilus-lus siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nadina sabab yaon nang kanin Allah subhanahu wa ta'ala katan hibal kidnot ataw kaamuin kakahinan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyamagad sa zapamando sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nung sin Allah subhanahu wa ta'ala fa Rasul sallam alam niya fabima rahmatin min Allah lintana walau kunta faddan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik. Sababan sin nikmat sin Allah ta'ala kay mo ya Muhammad amo in agamayan na ando daha in mga tao magsawong bibi daha in mga tao sinamon mahanunot iban magpatikupo ko kanila. Na din ang sabab yaon banglong na in kaonan dahon mo in mga tao si makasla dahon mo in mga tao sinamo in ilugos mo to din kay mo na bisan niya magad na kay mo yaon mutas na kayo. Ano na sabab yaon mga palangungan ng mga agama Islam in agama Islam nikmat sa lagko-lagko sin Allah Ta'ala marikato na subay dahon nato sin amuin marayo hati niya mahanunod iban magpatikupo kita ning kapag kahinato manusia. Hado na amuin dapat amuin pagpatikupo ang biyaya. Sabab insuntuan nato Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hazaman sin nakauna atawa kaden ha amuin mga Quraysh zaman sin Rasul sallam doon ha Makkah. In kaunan sin amuin mga Quraysh na di nilang kabayaan in mga tao mga miskin. In kabayaan nila amuin mga tao mga taga-alta, iban mga tao amuin mga barbang sa biyayan. Ampay na Allah subhanahu wa ta'ala diyaak niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam hati niya in mga tao malamma na subay sila hati niya tulungan. Subay sila amuin dahon sila magsawang bibibiyayan. Iban, subay sila hati niya asipan marayaw. Iman jari duyan mo, sukat na siya amuin to, amuin long mo, mababasa yung pangita mo biyayan, ataw ka miskin siya biyayan. Dadi man jari long niya, iko biyayan, ataw ka duyan mo siya. Dadi man jari ato. Sa sifat si mga musyrik, bang wala na kalebal kanila ni pangaltani, bang wala na kalebal kanila ni amuin, kakahinang niya, ataw ka mga posisyon niya, ataw ka amuin mga uno-unde na mga bangsa niya, na duyan nila. Ampay na Allah subhanahu wa ta'ala yarak na in Rasul sallam ataw kalialang niya. Nung sin Allah subhanahu wa ta'ala suratul An'am ayat kay man tagdua. Nung sin Allah subhanahu wa ta'ala
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Ayolong niya Muhammad duya in sila niyaon mga sila amuin nangangayo patuhan nila may na at mahapon, nangangayo simusumba patuhan nila, nagpatikupo pa Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw sila duya sinamuin palayon mo din kay mo biyaya. Sabab bakan ikaw amuin magdidihil kanilang budget, ibang bakan sila ni magdidihil kay mo budget at tawa ka amuin di man jari auditan mo in hal nila hati na iniyaon kulang in pagkaon, iniyaon mataon in pagkaon, amuyaon in parayon mo in pag-asikong biyayan. Sabab Allah subhanahu wa ta'ala in nagdihil sin pakaragyaan kanila niyaon, nabangduyan mo sila, sukat na sila mababa imbangsa nila, at tawa ka amuin pangita mo kanila din ha mga tao amuin mga daniya at tawa ka mababain kwan ni hal niya lalo sin Allah ta'ala fatatrudahum fatakuna min al-zalimin. Bangduyan mo sila niyon na tanto tudong ni maong ko ya Muhammad tarbilang din ang mga tao anyaya fa Allah subhanahu wa ta'ala. Na din sa sabab yaon na di man jari magtakabbur kaw ha mga tao. Di man jari mag-abbu kaw ha mga manusia. Kita ni bain kaum si Nuh. In kaum si Nuh na insultan ha zaman niya doyan in katan miskin matukan Nuh agad na kamu tinya asal da miskin kamulong ni wair gaus ni na wala man niya to amuin nakapasin pakaragyaan niya to na biyuga na isap si mga nagnakura ha zaman sin amuin Nuh ati niya bamagad kamulong niya kan Nuh yaon biyugan na isap sila, biya ini long na inhal amo imparotungan kanila. Naunay kanila among biya mga imatras din na pag-agama nila. Yan. Nanay na sa piyaon, nakatawagin Nuh alayhi salatu wassalam, fatuhan niya Rabbul Alamin. Nasabot sin Allah subhanahu wa ta'ala, hasuratu Hud, ayat kawaan tagsiyam. Doon sin Allah subhanahu wa ta'ala, parman niya wa ma ana bitaridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Tinya di kulong niya duyo ni mga tao yaon lo si Nuh ha mga kontra niya amo in mga takabbur fa Allah subhanahu wa ta'ala. Tinya wala kulong niya diyo in sila niya mga bar-iman sabab may ta mga tao yaon hadlaw kiyama ipagbak nila nintuhan nila saltasin tutumbasan kanila amo in karayawan idin sin Allah ta'ala kanila sa gawain kamu yan kikita takamulon si Nuh in kakahinang niyo amo in awam kamu tuod simparda akan sin Allah subhanahu wa ta'ala ataw kaagama sin Allah ta'ala na din sa sabab mga palangungan na mo agama Islam sube ingatan si manusia nagdara siya, nanawag-tawag siya agama sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw tun siya magtakabbo. Ayaw siya tun magsipat sin amuin pag-abbo. Saya kaniya mimikit, insipat, hanunot, iban pagpatikupo hapagkahin niya manusia. Yaong kaniya. Sabab, ipagtakabbo yaon, apabila magsipat ko kaniya, kiyawa mo insipat sin Allah ta'ala. Sibuan mo in Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi na Allah ta'ala, huwal mutakabbir. Lahul kibriya in Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabot ni bayan, ayatan niya, suratul Jathiyah, ayat katluan tagpito. Nun sin Allah subhanahu wa ta'ala, walahul kibriya fis samawati wal ard, wa huwal azizul hakim. Hati niya tupot Allah ta'ala intagdapusin amo in pagtakabbur. Di man jari kawaon mo niya sifat sin Allah ta'ala yaud. Di man jari sifat sin Allah ta'ala. Nabang magtakabbur kaw na
kadugalan ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Maig ulong sin Allah ta'ala kayo. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sa benar tu din Allah ta'ala parman niya, di niya kalasahan manusia takabur iban abuhat. Jadi na sabab yaun, mamabaya kita, kalasahan kita sin Allah ta'ala. Na mo kita pasipat, hanunutan ta manusia, hanunutan ta pagdata sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban magpakita kita mga manusia, sindayo sin pangadatan, hakar na Allah subhanahu wa ta'ala, bagkangkar na, umpungan na mo doon amok manusia yaun bukod, sa karna Allah subhanahu wa ta'ala. Magpatikupo ko biyan, hakar na Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkangkar na magpatikupo ko amok manusia, umpiyupong mo doon na manusia, bukong biyan to. Aday na sabab yaun mga palanggungan na mga agama Islam. Na pabila biyan to ikaunan sindai, amo intauna na wag tawag agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, hati niya wala dong kaniya insipat takabur iban, pag-abbo, tiyaong kaniya mikit insipat amo in hanunot iban amo in pagpatikupo pagkahin niya manusia, na insya Allah subhanahu wa ta'ala, madawhat ni in maksud niya in amo indaakan sin Allah ta'ala biyan. Imana niya, madawhat niya in salakula kututumbasan din Allah ta'ala, in tukaypan in tutumbasan diha dunya, amo in tumaalok imano siya paagama sin Allah ta'ala sabab. Apabila mahanunot in sampay mo agama biyan, na bisan amo in himumungan niya amo in medyo masakit dungugan sin tao, apabila in pagpagwa mo kaniya, diaramo siya mahanunot. Diaramo siya hati niya kikita biaya na yaun kay mo insipat yaun na mainot in tao hati niya tumaalog sabab sin hidayat iban tawfik sin Allah ta'ala manusia. Naamoy to in ikalima mga palanggungan na mga agama Islam. Iniyan hambuksa sa maudu yaun at tawag ka among sipat sindai na humabaya og pila bisang pila zam sa kawa amo in summarize sa zain amo in pag-explain nato hasupaya di nato kalupahan iban mikit halom sin giyantong tabiayan ataw kapangatayan ta hasupaya maon amo in mainot-inot ta maon din ang mga sipat tabiayan na maluhay manusia iban tumopik iban himidayan in Allah ta'ala kato tabiayan. Ini kaunong na din ang mga sipat sinto da'i na ay yakuna da'iya husnal khuluq. Subayin taon nagpasampay ha agama, nagpasaplag ha agama, nagtatablig ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, subaya kaniya impalangay sa rayo-rayo. Iya kaniya impalangay sa rayo-rayo yan. Yan. Sabab impalangay ini na dakulain amuin sa sanglitan impalangin marayo. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, hambuk din na maamuin na sanglit ya sin Allah ta'ala hasababan sin palangin. Sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Sa benar-benar kay mo ya Muhammad, ya unna kay mo napun ingkatan palangin sa rayo-rayo. Na di na sabab yaun, hawag to kanog sin ayat yaun, na in mga sahaba sin Rasulullah, awam sila, uno balong ni palangay sin Rasulullah, amo in siya sanglit sin Allah ta'ala. Wala sila sababan sin tuyo nila. Humati sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, humati sin palangay marayaw, na nagdaak sila hamuk din ng mga sahaba, mantupa asawa sin Rasulullah Aisha radiyallahu anha. Niyato na inta uyaun. Diyak sin katan. Kadto ko pangasubo ko kan Aisha. Sabab sin Aisha doon adlaw, doon in mahaba waktu sin Rasul sallam niya. Nangasubo na. Nung niya Aisha, kayfa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam. Biya dining kahantang sin palangay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam niya Aisha. Unin sambung sin Aisha radiyallahu anha kaniya. Lam niya, wa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam al-Quran. In kaunan sin palangay sin Rasul sallam, dahil di ininasabot talong sin kitab sin Allah ta'ala mulia, amuya uning palangay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hangkan mga palanggungan ng mga agama Islam. Ayaw kita niyo mahamad. Ayaw kita niyo malupa si mga kaanakan na to. Pahation na to sila, papangadyon na to sila, ha-Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala.
Hadi mo maka-implement insarasing Quran. Ibang palangin na sabot na Quran, bambagan mo ingatan pangadjiin ng Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iya uning palangin sa rayo-rayo. Nabiya din bang taikuran ta in Quran. Di ta pangadjion. Na biya din yung kaingat ta sin palangin sa rayo-rayo. Di ta na makawa. Di ta na ma-apply. Na rin na sa papiaon, in agama ini, di siya, bagan siya tukod-tukod, o umpunan niya Quran sin Allah Ta'ala. Iban sunnah sin Rasul. Subay, pangadji ang tamarayan. Ipapangadji ta, ha mga kaanakan sin kita niyo, supaya magmumpaat kanila, iba magmumpaat katutan niyo. Sabab, makapapangadji ko anak mo biyayan, haagama sin Allah Ta'ala, na unin dili sin Allah Ta'ala kayo. Apabila makaingat sa sin Allah Ta'ala yung anak mo, dihilang ko sin Allah Ta'ala kuruna taj. In taj yaun, in sahaya niya sadza, labi masahaya din sin sahaya sin mata suga, diha dunya. Yan to, price sin Allah Ta'ala, hadiah sin Allah Ta'ala kayo mo, sin nakapapangadji ko anak mo, nakaingatin anak mo, Quran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diariin na mga kataw-tay manguran. Bang kita na imangadji mismo, makaingat ta agama sin Allah Ta'ala. Hat kau napapangadji anak mo, bakan ikaw inangadji, dihilan na ko sin Allah Ta'ala kuruna, labi marayosin amuin sahaya, mas masahaya, din sin sahaya sin mata suga diha dunya. Na din sa kapiaon mga palangungan na mga agama Islam. Pagkalong ta mo in way na time ta sin amuin pagpangadji ta agama. Sabab hati niya, limaas na kita, hamo in mga pakaragyaan tabiayan, nasauton ta, bawiun ta, in mga anak ta, in mga apo ta, doyan ta sila, mangadji agama sin Allah Ta'ala. Ipahati ta kanila ng kitab sin Allah Ta'ala Quran. Ipahati ta kanila ng sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hasabab, hawak to kengatan sin anak ta, hawak to kengatan sin apo ta, atau kahisyo na, inamo in humati sin kitab sin Allah Ta'ala, na tanto turin anak mo yaun, tanto turin apo mo yaun, tay mangod mo yaun, ataw kabaran mo na demayo im kaonan, demayo im pangadatan hapagkahin ni manusia. Nadena sabab yaun mga palangungan ng mga agama Islam. Subay inta ubar iman fa Allah Ta'ala, subay marayaw in palangin. Subay maluag in amuin daghal niya, imana niya masawa in daghal niya biyaya. Imana niya niya bukan patiu-patiu sa zadisya among katiu-tiwan makarwog simbisara magtuy siya dugalan. Magtuy siya magbukal in pangatayan nila sin amuin mag-react siya magtuy biyaya. Na diyan tumandyari Islam. Ataw kaon si mampekay mo bisara biya ini di manjari hati niya amuin kwan. Hati niya mag-react ko magtuy. Sa unin hinangan mo, clearan mo imbisara yaun matupatao yaun. Uno, benal ba? O imbisara diyo si mampeka ko biya ini. Nalaw si tawag kong benal biya ini. Imbisara ko biya ini. Nasubeya uning kahagaron ta. Ayaw kita magkahagad sin among bisara yaun. Amuin naraka to biya yan. Amuin personal sinta o yaun kahagaron ta biya yan. Supaya di maonin amuin, mani antara taiban antara sintay mangut ta biya yan. Amiyatin advice sin Allah Ta'ala alam sin Quran mulia alam sin Allah Ta'ala in ja'akum fasikum binabal ya ayyuhalladhina amanu kamu mga bariman in ja'akum fasikum binabal fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kamu mga bariman bang sumampekan yung imbisara mga pit na biyayan, ayaw ka mo mag-react magtuy, ayaw ka mo umastol magtuy sa matu ko mamaritsa ko matu patauyan uno benal bang di ko makagawas yayan arakalaw benal demaat ko hamuk tao paasubon mo man. Apabila mag-react kita magtuy lo sin Allah Ta'ala patusbihu nadimin hati niya bunuun ta magtuy to yaun atau kaunuhun ta binasahon ta siya hapwasin pila sam hapwasin pila adlaw nalando dakula in susunta may tanahinan kuya to sa kalibog kumbon na to din susi among isimapeka. Nadena sabab yaon mga palangungan na mga agama Islam. Wayroon dapat apabila in kita nangangako kita hamok Muslim na wayroon dapat kawaon ta in pamando sing kitab ta. Kitab sin Allah Ta'ala mulia hindi nasabot sin Allah Ta'ala Quran among itin akaranta. Ayaw kita magad sin bisara hagwa
Sa dendin halom sin Quran, amo yatin kawaunta, putan ta amo impamandu sin Allah Ta'ala, imam pamandu sin Rasulullah sallam. Long sin Rasul sallam, hatumun si manusia, sube manusia, masabar siya. Masabar manusia, nagdarasin agam. Long sin Rasul sallam, la yanbaghi lirrajul ay ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar hatta yakuna fihi khisalu thalath. Dilong niya mapatut hamuk usog. Amo inhinang sinusog yaon na nawag-tawag ang mga manusia supaya manusia makakompahinang kabayaan sin Allah Ta'ala. Nang lang ang manusia kasupaya manusia di makakompahinang di kabayaan sin Allah Ta'ala. Hahingga maondong kaniya intong kaginis. Itong kaginis. Uno itong kaginis yaon. Subay maondong kaniya. Ikaysa, rafiqum bima ya'mur. Subay hanunot siya sinamo inda akan niyaon. Hanunot siya. Bahkan siya makasla. Bahkan siya takabur. Bahkan siya abuhan. Sa hanunot siya sinamo inda akan niya manusia. Nahakan ni manusia. Hati ni amo imbisara hanunot. Hanunot siya niya. Ini kedua niya. Rafiqum bima yanha. Hati niya lemang siya hinang bukan marayaw. Sabay hanunot da Islam. Bukan siya makasla. Ngayon. Bukan amo ilugusan niya to din tauyaw. Sa sabay hanunutan niya. Iba alimun bima yanha, adlo fima yanha. Ini katu niya. Sabay inamo inda akan yaun. Da akan niya mga tauyaun. Sabay hinang niya. Subay kengatan niya marayo hati niya daakan sin Allah Ta'ala, iman daakan sin Rasul. Bukan agaran niya in kabayaan niya. Amo hindi ni amo in mapikil niya agaran niya bukun. Subay ti mataalok yung pikilan niya pakitab sin Allah Ta'ala, iban sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subay ti mataalok niya. Kengatan niya marayo hati ini yaun daakan sin Allah Ta'ala. Demikian apabila lima lang siya sinhamok pianglangan sin Allah Ta'ala. So may clear to yaun, hati na inhinang yaun, pianglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibang pianglangan sin Rasul. So may matampal ka niya yaun. Sarta, ianiban niya, inamuin, pianglangan niya. Iman jari, dumaak ko sinihinang marayaw, hawala mo hinang indaakan mo yaun. Demikian di manjari lumang ko ang mga tao sinhinang di kabayaan sin Allah Ta'ala apabila inhinang yaun, hihinang mo siya. Aday na sabab yung mga palangungan na maagama Islam, subay niyamagad inhimumungan mo sin kakahinan mo. Bukan amo in mukhalif inhimumungan mo din sin kakahinan. Apabila biyato in hal niya, naunin agi sin Allah Ta'ala ha suratus Saf. Nasin Allah Ta'ala, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Sa lagku-lagku, astul sin Allah Ta'ala ha mga manusia, mamung sila sin karayawan, sa di nilang paghinangan in karayawan niya. Lemang sila ha mga tao sin kangian, sa hihinang sin anggaw tawaran nila ning kangian niya. Naunin madawat nila, kabura maqtan. Sa lagku-lagku, astul din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imbis, imaksud niya, karayawan, inakawa niya kangian din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naday na sa mapyaon, long sin Imam Al-Ghazali. Long Imam Al-Ghazali, rahimahullah, hinduan takolong niya sin mga wagiblong niya hinang apabila ini ikaw nakahati ko haaturan sin agam. Unuin, wagib hinang yaun, arif ko. Subay hanunot kaw ha mga tao amuin, diadakwaan. Hanunot kaw. Bakang ko makasla. Biya, zimato, hamuk na kura, hapwas din ha khulafa'ur Rashidin, biyakan ma'mun. Hati niya waktu aon miyong kaniya, nagpatumtum kaniya.
Inagi niya, sinagpatumtum yalong niya, faqala ya rajulun irfiq. Tiyawag na ya ikolong ni usok. Hanunuta imano siya simpagdamo kanila. Nakura siya, nisihatan sinambuk tao, long niya ya ikolong ni usok. Hanunuta imano siya, haamo impagdamo kaagama sinallahu ta'ala. Kapag nakura yan. Allah subhanahu wa ta'ala banglong niya di mo hanunutan na palong niya manusia piagua sin Allah ta'ala diarak sin Allah ta'ala landong marayo din kayo mo landong mahanunot din kayo mo doon piagua sin Allah ta'ala ha mga manusia labi ingi din ka kisya amuna in Rasul sallallahu alaihi wasallam damikyan in Musa alaihi salatu wassalam Ibn Harun hawag to amo in iyapas siya sin Firaun bunuon siya nakapagoy siya mong pamadiyan pag umos biyayan doon na siya madiyan dia aksin Allah ta'ala pabalikan siya madto pa Masr madto pa Egypt kan Firaun Firaun iyapas siya bunuon siya sa diarhak siya sin Allah ta'ala pabalikan siya madto. Unin lagi sin Allah ta'ala dua sila iban tay mangud ni Harun. Lagi sin Allah subhanahu wa ta'ala surah Taha ayat kapatan-tagupan. Sin Allah ta'ala faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Pagkato kamu karwakan Firaun ikaw Musa ibn Harun. Damatan kamu madto pamungan yung dua kan Firaun in himumungan mahanunot. Himumungan mahanunot. Amo intao nangangako Tuhan. Intao nagtatakabur habaw singgumi na dia aksin Allah Ta'ala in Musa pakadun siya supaya makabisara haaga masin Allah Ta'ala salta sin hanunot biya. Hasabaman sinamun hanunot yaun la'allahu yatadhakkar. Arakala long ni amoy ti mahinang saba amuin makatumtum siya. O yaksha ataw kasuron sa simbuga patuhan niya amuin magad siya aga masin Allah subhanahu wa ta'ala. Na din sabab yaun mga palangungan na muagam Islam. Rasul sallallahu alaihi wasallam hawak to doon siya Makkah. When na mga tao magkahagad ka niya agon doon na Makkah, ibalando na inkasasawan si mga bangsa Quraysh kaniya. Nalong niya, magtukulong niya pa mga amaong ko, mga inaong kulong niya, papaiflong niya. Arakala on dito kawakang kulong niya mga tao, amuin magkahagad long niya agamasin Allah subhanahu wa ta'ala. Niyato siya. Pagkanto niya bayan, wala niya diutungan doon ha Taif amuin angan-angan niya amuin mga tao marayaw. Diaraak si mga tomaas in mga kabataan, mga dupang-dupang, piyagpatilo siya habato bayan in Rasulullah sampay nakaig siya din ha Taif. Na doon naman siya, nakaig man siya din ha Taif yaon. Salta hati niya timutuna indugo din na baran niya sinamo inkyubdan sinamo imbato yaun na biyak siya sin Allah nagdakin Allah Ta'ala malaika lang niya pamungko ya Muhammad mang inkabayaan wa mga tao Taif yaun amo inhidihilan silang kabinsanahan ataw kay pagipit sila hadwa budiyan hinangan sin Allah Ta'ala unuin agisin Rasulullah limay rin siya fa Allah Ta'ala Allahumma inni ashku du'fa hilati ya Allah doon ako kayo mo magkumprensing kalamahan sin pikilan ko ini kalamahan sin amuin pangatayang ko ini iko in makahati ang mga tao yaon sa gawa banglong na dihilan mo in mga tao yaon at tinazulzanaon may mga tao yaon na andulong niya hawak to susungon long niya na way na magtag-ipong kayo mo. Pasari na yung mga tao yaun. Arakala ang pandoon na mga sulbi nila niyaun. Wala palong niya piyanganak.
Amon apabila ipanganak nila, amo yaon ni mga taumagad haagama mo. Magistigyaba haagama mo biya. Kita ni ba inhanunod si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namikyan ang waktu. Yaon sila halom si masjid. Imula kinamuk tao hamuk usuf. Long niya, ya Rasulullah, mabaya ko lang niya magzina. Mabaya ko lang niya magzina long niya. Hinduya ko lang niya simbaba imagzina ko lang sinusugyo. Nag-react magtuing katan mga sahaba. Timindog sila in kabayaan nila. Hato niya patayon nila ng tauyaw. Amo inangiso to para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alo siya Rasulullah. Hundog kamulong niya. Ayaw kamulong niya mag-react. Tawaganin tauyaon. Pakarian yung kakulong niya. Dahan ko siya magmiti. Nanyaw na in tauyaon. Pagdatang mong kaniya, lawan siya sa lingkod kaw. Limingkod na haunahan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Paglingkod niya, inagi mo lang niya kayo na mabaya ko lang ni magsina. Inagi niya, lang atuhibbuhu li ummik. Mabaya ko lang niya, zinaun sinta ulong ni ina mo. Anong sinataw ya ula? Gia'alanillahu fidak. Niya ko lang ni mabaya. Zinaun sinta ulong na inina ko. Nalaw sinasal kanya, biyayanda in katantao, weroon tao mabaya, zinaun in ina nila. Uno, mabaya ko lang niya, zinaun lang niya intay mangud mo sinhamok usog. Lang niya di. La, gia'alanillahu fidak. Diya ko lang ni mabaya. Iban, magreaka ko to, dipenan ko to lang nintay mangud ko. Nalaw sinasal, biyatura in katan mga tao, weroon tao mabaya, zinaon intay mangod nila. Nadena sa mapiyaon mga palangungan na maagama Islam. Mahuli, biyotang sinasalam, in lima niya padaghal sinta uyaon, in agi sinasalam kaniya, Allahumma tahhir qalbahu, ya Allah, susya in pangatayan sinta ini. Iulinan niya in daghal sinta uyaon. Waghfir dhanbahu, iban ampuna indusan niya. Wahassin farjahu, iban dipena in aurat niya, hasupaya niya din niya mausir hiram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diuahan siya sin Rasulullah. Nadena sa mapiyaon, mga palangungan na maagama Islam, mura-murahan, amuin, makawana to induayan, sipat sintaon nagdarasin agama, ikaysa, subay pati kupo siya mano siya, iban subay siya ikadua niya, subay marayo impalangin niya, hanunod siya sin amuin, ununong amo impagpagsaplag niya mga mano siya biya. Mura-murahan dihilan sin Allah Ta'ala mong paat katutan niyo, in kataan amuin ayatan sin Allah Ta'ala, iban sunnah sin Rasulullah, amuin nasabot na to hawak to ini. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, yan tunay pengajian ng taaming kiyatat na antasin waktu lima wayat tuloy na sinadlaw ini. Mururahan ng nagagawa na kita niyo sarta katilakan na to na inluparag pusin mga sila amoy nagdaraawa tablig sumagawa impuunan sinilan nila bukon din haamoy piyamandu sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na nyeto di talong ta marain agama din haamoy pagkala talion sa Diyosing kita in pag-agama aun siya dalil iwan aun siya pagpatarang amoy ini lawakon sing kita ni ururon insyaallah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan in haindo nito insyaallah na katawa kita ng pengajian dalam doa mo kaning patantan mga kalanguan sing kami ang Islam. Murah-murahan in mga liabayan waktu long kasing kita amo na in sandal sing kita niyo sin ulan di mabayaon amo in madawat nito insyaallah. Hinang nato na amo na siya aturan sin sarat sarta niya makadun haon kataan in makatot ka katarangon na pag-agama
insyaallah taala itu lain hal mengakunan kita di berukun adalah Allah wa taala atau pada itu dari sinari balik ke bangunan itu di mikrofon mungkin dua satu tanyo insyaallah taala kami madawan atau taufik sallallahu alaihi wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد النبي ورسولا. اللهم وفقنا إلى ما تحب وترضى. اللهم وفقنا إلى ما تحب وترضى. اللهم وفقنا إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا وانصر إخواننا المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.